الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер гьал дарсал ккола жакъасеб къуялъ бугеб ахӀвал-хӀалалда хурхун, нилъеца жал рицулел ругел. Нилъеда бихьула жакъа Дагъистаналда лъугьун бугеб хӀал ва нилъеда бихьана щуго соналъ цебеги кинаб хӀал букӀараб коронавирус нилъеда тӀаде бачӀараб заманаялъ. Ва кин нилъеда нилъго ратарал сундего нилъ хӀадуричӀеллъун. Я Аллагьасдехун нилъ букӀине кколеб куцалъ руссичӀеллъун, я Аллагьас нилъеда тӀад гьарурал асбабал балагь тӀаде бачӀулаго, нилъеца хӀалтӀизаризе кколел гьел асбабалги нилъеца хӀалтӀизаричӀеллъун. Велъие хӀужалъун чӀула кӀудияб больницаялъул генератор батунгутӀи, гьеб ахӀвал-хӀалалда халкъ бугеб заманаялъ ток сун кканани, къварагӀараб операция бугониги, унтарасе гьабизе кколеб дару бугониги ток кьезе. Нилъеца нахъруссун гьеб бицулеб гьечӀо, щай гьеб араб жо буго, гӀакълу бугесда бичӀчӀулеб, гӀакълу гьечӀесда нусго нуха бицаниги жиб бичӀчӀулареб. Аллагьас инсан ракьалда гьавун вуго жиндир рахъалдасан халифалъун гьаб дуниял жинца гӀуцӀизе. Ва Аллагьас Суратул Бакъараялда рехсулебги ккола гьеб: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Аллагьас аварагасдехун хитӀаб гьабун абулелдасан ккола: дуца гьезие рехсейила, Бичасул авараг, Аллагьас малаикзабаздехун абураб, жинца ракьалда жиндир рахъалдасан халифа гьавизе вугин абун, наместник абухъ. Ва Аллагьас гьев халифаги гьавуна гӀелму бугевлъун, гӀакълу бугевлъун. Гьебги рехсулеб буго Аллагьас гьебго сураялда: «وعلم آدم الأسماء كلها», Аллагьас Адам гӀалайгьиссаламасда кинабниги жоялъул цӀарал малъанила, ай гӀелму лъай кьунила гъосие. Гьелъ Аллагьас ракьалде витӀулевщинав авараг жив гьавуна, гӀакълу бугевлъун, гӀелму бугевлъун, лъай бугевлъун, жал рукӀиналъе гӀоло жодода нахъ гӀадамалги рилълъулел, Аллагьасул рахъалдасан бугеб рисалат халкъалъухъе щвезабизе Аллагьас жал сабаблъунги гьарурал. Инсанги гьавуна ракьалда жив вугев, гьел анбиял-русулазда хадув жив вукӀине вугев дуниял нухда бачулевлъун, гӀакълуги, гӀелмуги, лъайги бугевлъун. Цогидал хӀайваназе кьечӀеб гьесие кьезеги кьуна. Ва жиндаги лъазабуна нилъеца цебе араб дарсида бицухъе, гьел киналниги нигӀматазе инсанас шукру гьабичӀунани гӀакълуялъе, гӀелмуялъе, лъаялъе, анбиял-русулаз малъухъе жив хьвадун, жив Аллагьас гьавизе вукӀи хӀайваназдасаги гӀудувегӀанавлъун, хӀайваназдасаги бичӀчӀи гьечӀевлъун, бецавлъун, гӀинкъавлъун, рагӀуларевлъун, Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «كالأنعام», хӀайваназда релълъун ругила гьел, «بل هم أضل», жиги-жуги гьездаса къусаралги ругин абун. Гьелъ нилъеда бихьула инсанасда тӀад шагьватаз, лаззатаз квер лъураб заманалъ, Инсан лъугьулевлъи жинца гьабулеб жо жиндаго лъаларевлъун цо жо гьабулев вукӀи гуруг. Нуеца халабе, хӀайваназ жодор къукъаялъе цебехъан бищула бажари бугеб, лъай бугеб, бичӀчӀи бугеб. Инсанас гӀемерисез жакъасеб къуялъ жодода цеве чи вищулев киниги, гӀакълуги гьечӀев, лъайги гьечӀев, шагьватаз, лаззатаз жив вусизеги вусарухъ. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. ХӀакъикъаталда общество ккула цевехъанас гьабулебги, общество ккула цевехъан гьавулевги, гьеб кӀиябго жоялда бараб пайда гӀемераб бу обществоялда жаниб жал рекъун хӀалтӀизе кколеб, общество цебе ине кканани. Аллагьас ракьалда лъураб гӀадлу, тартиб, низам буго. Аллагьас Къуръаналда рехсухъе: «والسماء رفعها ووضع الميزان», Аллагьасила гьаб дуниял бижун хадуб, ракь жинца бижун хадуб, зубал жинца рурханила ва жинца гӀадлу, тартиб, низамги лъунила. «ألا تطغوا في الميزان», жал рукӀине, жал къусулареллъун, Аллагьас лъураб гьеб низамалъулъ, тартибалъулъ, жал рукӀине, жодохъа хатӀа кканиги жал Аллагьасде руссулеллъун, жодоца Аллагьас лъураб низамалъулъ кӀарчанлъи биччалареллъунги. КӀарчанлъи биччалареллъунги. Ал-Имаму Загьабияс Кабаиралда рехсулеб ккола. Гьединанго Сираджул Мулук абулеб тӀехьалда Аби Бакр ТӀуртӀушиясги рехсулеб ккола. Вагьб бни Мунаббигьица абунила, цеве вугев бетӀерас къасд лъунани зулмуялдалъун зулму гьабизе, гьабичӀониги ният лъун гьабизейин абун, أو عمل به, яги гъос гъолдалъун гьабунани, щибха букӀулеб? أدخل الله النقص في أهل مملكته, Аллагьасила мукъсанлъи лъугьинабула гьес бетӀерлъи гьабулебщинаб бакӀалъулъе, في الأسواق, базразулъе лъугьинабула, والزرع, цинги бекьа-бегиялъулъе лъугьинабула, والضرع, хӀайваназул, ай гъвари рахьдалъе лъугьинабула, وكل شيء, кинабниги жуялъулъеги лъугьинабула. Кинабниги жуялъулъ гьесда бараб жо гӀемераб букӀун. وإذا هم بالخير, гьанже гъос къасд лъуни лъикӀлъиялдалъун, والعدل-ялдалъун, أو عمل به, жинца гъолдалъун гӀамал гьабунани, أدخل الله البركة في أهل مملكته كذلك, гьединанго Аллагьас баракатги лъугьинабула гъосда гъоркь бугебщинаб бакӀалъулъ. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги кколелдасан, бичӀчӀизе кколелдасан. ГӀумар бин ГӀабдул-ГӀазизил заманаялъ гъосухъе бачӀулеб буго ХӀимсалда вукӀарав, гъосул рахъалдасан вугев бетӀерас кагъат гьадинал рагӀабаздалъун: أما بعد, ила, فإن مدينة حمص, ХӀимс абулеб шагьар Сириялда жиб бугеб, قد تهدمت, жиб бих-биххун ине бугила, واحتاج إلى إصلاح, гьеб хӀажатлъунги бугила жиб лъикӀ гьабиз, гъос данде щибилан хъвараб. ГӀумар бну ГӀабдул-ГӀазизица данде хъвалеб бу: حسنها بالعدل, дуца гьеб щула гьабейил гӀадлуялдалъун. ГӀадамазда гьоркьоб ритӀухълъи хӀалтӀизабун, ونق طرقها, дуца гьелъул нухалги рацӀцӀад гьаре, من الجور, ай зулмуялдасан. Гьеб бугила бищун цебесеб гьабизе, гьеб дуца гьабунани Аллагьас баракат рещтӀун, жиб букӀинила жибго жиндасаго тӀегьалеблъунги, жибго жиндасанго, ай халкъалда жаниб Аллагьасул рахъалдасан нигӀматал рещтӀун лъикӀлъулевлъунгийин абун. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъолар. Амма гьаниб бугеб жо бу цо жух. ГӀемерисеб жакъасеб къуялъ обществоялда гьуркьу бачӀулеб квешлъи, балагь жиб бараб буго гӀалимзабазда. ГӀалимзабазда бараб бу. Нилъеда бихьула гьаниб динияз хӀакимзабазде бала, хӀакимзабаз диниязде бала, гьаз дозде бала, доз гьазде бала, амма кинабниги проблемаялъул аслулъун ал-Имаму Гъазалияс рикӀкӀулел руго гӀалимзаби. Ал-Имаму Гъазалияс щиб хъвалеб бугеб ИхӀяалдаги цогидал тӀухьдуздаги: «إنما فسدت الرعية», халкъ хулебго, «بفساد الملوك», ханзаби хвеялдалъун. «وفساد الملوك», ханзаби кин хулел? Гьел ханзаби хве бугебго «بفساد العلماء», гӀалимзаби фасадлъиялдалъун. «فلولا قضاة السوء», квешал къазизаби рукӀичӀелани судьязаби, «وعلماء السوء», квешал гӀалимзабиги, «لقل فساد الملوك», гъол ханзаби, церехъаби бутӀрул хве дагь букӀинанила ще, «خوفا من إنكارهم», гъол гӀалимзабаз гьабулеб инкаралдаса хӀинкъун. ГӀалимзабаз гьабулеб. Мисалалъе босани, гӀалимзабаз вагӀзаби гьарулел ругонани шагьаралда жаниб, нуеца халабе рузман къуялъ чан шагьар, чан масжид бугеб цо шагьаралда жаниб, чан хутӀба гьабизе рес бугеб имамзабаз. ТӀоцевесеб къуялъго гъоз абун букӀарани, хӀинкъичӀого, хӀакъикъаталда законалде данде рахъулел гьечӀеблъидал, законалде данде рахъулел гьечӀо, закон буго киназго кквезеги кколеб жо, хасго патриотин ахӀделев имам вугониги, хӀаким вугониги, гьев рекъарав гьечӀи закон кквезе. Гъол имамзабаз абун букӀарани, ле, гӀадамал, тӀоцевесеб къоялдаса нахъего, 90-й год, 2000-й годаса нахъего абун букӀарани, ле, гӀадамал, гьединанго, ле, хӀакимзаби, нуеца гьел стройкаби гьаруге нухдеги рачӀун яги нухда цун. Метерсейисала техника цӀикӀкӀула, машинаби гӀемерлъула, гӀадамал цӀикӀкӀула, я законалъ, я шаргӀалъ гьеб биччаларо ще, трасса букӀине ккола гӀадамал хьвадулеб нухалдаса 30-40 метриялъ бищун дагьаб рикӀкӀадегӀан. Нуеца гьабулеб жо я гӀакълуялда, я законалда, я шаргӀалда данде кколаро, нуж бусурбаби руго, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа абун, минбаразда гьуркьу-гьуркьуб имамзабаз хутӀбаби гьарун рукӀараб анани, хӀал цо дагьабгӀаги лъикӀлъилароанищ? ЛъикӀлъилароанищ? Гьединанго, ле, гӀадамал, нужеца патриотизмаялъул гӀемер бицичӀого, ватӀан букьиялъул гӀемер бицичӀого, дин букьиялъул гӀемер бицичӀого, гьагъаб нуецаго рехулеб мусоралъул пакет, гъура къватӀир ругел контейнеразда жанибе рехе, гьебила дур патриотизм. Дуе къварагӀун батанани ватӀаналъе хулевлъун мун вукӀиз. Гьединанго, ле, гӀадамал, нужеца ватӀан букьулин дагӀба балеб буго. Жиги-жуги кинавниги тӀадугев бетӀерасдасан шафакъат щвезе къасдалда вуго. Чанги чӀехӀе-чӀехӀиял домазда жанире лъугьулеб бакӀалда кисине бугеб лишний къварагӀулареб кагъат бугониги, салфетка бугониги рехизе урну гьечӀо, гьеб жо миллионазде бахуларо, нуеца гьеб ще гьабулареб. ЦерегӀанго санабаз дун цо шагьаралде щведал, цоцазда аскӀор ругел домал ругоан, кисине букӀараб салфетка рехизе дун хьвадана, дида гьеб бакӀалда урну батичӀо. Гъоди-гъодинал кӀвар бугел жалазде халкъ гьетӀизабун букӀараб анани. ЦохӀого цохӀо гӀадатиял ругьунал жалазда, минбаразда хабарги бицун чӀечӀого, халкъалда гьоркьоб бугеб унтиялъул бицунги букӀараб анани Аллагьасукьа гурони хӀинкъичӀого. Нилъеца нахъеги абулеб буго, закон хвезабуге, законалъ абуларо хӀакъикъаталда ришватал русейин. Законалъ абуларо хӀакъикъаталда загӀипасда зулму гьабейин. Закон гьев загӀипав чи цӀунизе лъураб жолъидал бугеб закон, халкъалда гьоркьоб гӀадлу-низам, тартиб букӀизе лъураб жо буго закон, хӀакъикъаталда закон бугунани, лъица нилъ гьелде гьукъулел рукӀаралха? Лъица нилъ? ГӀемер жо буго нилъеца биччан тараб динияб рахъалъги дунявияб рахъалъги. Нилъги лъугьана цуял-цуязда нилъеца нах бахизе лъугьана. Цуял-цуязда берцин рихьизаризе лъугьана, цинги нилъее гьелъ къуялде къу ккараб замания щибго кьулеб батичӀо. Балазда цебеги гьеб чӀулеб батичӀо, нилъедаго гьоркьоб рукьиги гьел цӀикӀкӀизабулеб батичӀо, щайин абунани, Аллагьасе гӀоло гьечӀел гьарулел хӀаял рукӀиналъ. Гьелъ хӀай квешаб жо букӀула. Нижехъа цуяс абун мунагь чурагин жиндир, чияс зарал бугев чи вукӀичӀо, гъос абун жиндайин кӀал ккуравлъун хӀай, захӀматаб батанин кӀал ккуялдасагийин абун. Гьелъ хӀаялъ пайда кьоларо, я дин бокьулевлъун хӀаялъги пайда кьоларо, я ватӀан бокьулевлъун хӀаялъги пайда кьоларо. Цонигиялъ гьелъ пайда кьоларо. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги ва гьединанго лъазеги къваригӀаралдаса нилъ бусурбабилъидал ругелха. Нилъ бусурбаби рукӀигун цадахъ, законалдасаги цӀикӀкӀун нилъер букӀине ккола, нилъер общество лъикӀ букӀиналъе къасги хьулги. Ниж щвана церегӀанго санабаз Махачкалалда цо гьалмагъасухъе. ЧӀахӀиял домал руго цоцазда сверун гьадин круговой куцалъ ран. Гьаб домалдаса дандбитӀун бугеб домалде рикӀкӀарал галаби гурони гьечӀо, дун вуго гъоб квартира ккун вугесда, гьаниса цо тӀилидаги бегьун дов цуяб домалда вугесухъе квен кьезе бегьулеб хӀал бугури гьанибин абун. Ягъари гъобщинаб население цо бакӀалда балеб заманаялъ, цо бакӀалда гӀумру гьабизе домал ралеб заманаялъ, хал гьабизе ккеларищ гъол гӀадамазе площадка къварагӀулевлъи машинаби лъезе? Жакъа каждый второясул машинги бугеб заманаялъ, жиги-жуги цо-цоязул жиб-жиб рукъов кӀи-кӀиги бугеб ма русасулги чӀужуялъулги. Хал гьабизе ккеларищ гьеб бакӀалда школа къварагӀулевлъи? Жакъасеб къуялъ яслиялде гурищ лъимал ритӀулеб, ясли-садалъе бакӀ букӀине ккеларищ? Лъимал къватӀир рахъизе кканани, свежий воздух, гьава цӀазе, гъуба лъимал хьвадизе гьитӀинаб бугониги парк букӀизе ккеларищ? Гьединанго гъуба пожарный машина бачӀаниги, щиб бачӀананиги запасный выходал, ходал рукӀизе ккеларищ? ХӀакъикъаталда лъида гьел жал лъаларел? Гьел жал бокьарасда лъала. Щеха лъачӀел? Гъов лъачӀо, нилъеца цебе бицухъе, дов Аллагьас ракьалда халифалъун гьавурав инсанасда тӀад хъагӀиялъги, хъантӀиялъги, дуниял букӀиялъги, шагьватазги, лаззатазги кверщел гьабураб заманиялъ дов лъугьана Къуръаналда хъвавухъе бихьуларев, рагӀуларев, кӀалъазе кӀоларевлъун лъугьана дов. КӀалъазе кӀоларевлъун, бичӀчӀуларевлъунги лъугьана дов. Гьеб буго гьанив жаниб бугеб унти, гьанив цо кӀуду гьабизе ккараб жо щибго гьечӀо. Неца гьаб ще бицулеб, щегурелъидал нилъ балагь бачӀана, цо дагьаб мах ахӀи-хӀурги гьабуна, гӀудизеги гӀудана, нахъеги ана добго куцалъ. Балагь бачӀана, нахъеги ана добго куцалъ. Цо чи вукӀула къварагӀел гьечӀебщинаб жо абулев. КъварагӀел гьечӀебщинаб жо абулев, бослъи хӀалев вукӀулаго. Ккула туснахъалъуве, ресалда ругел эбел-эмен, тухум-кьибир бугони вахъула гъуваса, нахъеги ккула жаниве, нахъеги вахъула, нахъеги ккула. Ягъари, заман щвечӀищ нилъее гьанжегӀаги нилъ кантӀизе, тӀуцере нилъ Аллагьасде руссиз? КӀиабилебги, Аллагьас нилъ ракьалда щей гьарун ругеб абун нилъеца хал гьабиз. Заман щун гьечӀищ нилъее? Гьеб буго жакъа нижее абизе букьаралдасан. Нилъее къварагӀун гьаб ситуациялда тӀуцере нилъ балагьизе, тӀуцере нилъ балагьизе, нилъеца гьарун тарал мунагьазухъги ахтӀазухъги. Нилъ Аллагьасде руссизе ракӀ бекун, нилъ гьечӀого рукӀине цо нилъер цо дружный гьабулеб хӀалтӀуцаги, нилъер цоцаца цоцае гьабулеб кверчӀваялъги, дол нилъер мунагьал кӀучараллъун нилъ гьечӀого рукӀин. Нилъеда лъазе букӀизе гъол балагь сунца нилъеда тӀаде рачарал абун. Сунца рачарал нилъеда тӀаде? КӀиабизеги гъол балагь рачӀичӀого рукӀизе кканани, щиб нилъеца гьабизе кколеб абун, гьелда тӀад нилъер бетӀер хӀалтӀулеб гьечӀебгӀан заманиялъ. Ва гьеб нилъеда бичӀчӀун хадуб, нилъеца напс Аллагьасеги аварагасеги бокьулеб куцалъ, шагьватаздасаги лаззатаздасаги рикӀкӀад куцулебги гьечӀебгӀан заманиялъ, нилъ гъобго балагьаздаса тӀаса инищ? Аллагьасги Къуръаналда абулеб букӀун бугеб хӀалалъ, Аллагьасул буял Аллагьасда гурони лъаларин абун. Коронавирусин букӀана, наводнениелан буго гьанжи, бакъ байлан бачӀина, хадубяхун, не дай богила абула гӀурусаз, землетрясение, цинги нилъеда нилъер шагьараби ратула, доб цо килкадул банка гӀадинаб братский могилаялде сверун. Ще, нилъеца жиндир заманиялъ гьабичӀеб щулалъиялъги, нилъеца жиндир заманиялъ цинги цӀуничӀеб, цӀунизе кколел стандартазги нилъеда нилъ ратула хӀакъикъаталда, нилъерго гьабунщинаб, квешабщинаб гӀамал нилъедаго тӀаде биххаралъур. Нилъеда Турциялда бихьана кӀиго шагьар, цо шагьар жиндир щибго мина биххичӀеб. Дова вукӀарав мэрас рукӀине кколел стандартал цӀунун, халтура, къварагӀел гьечӀеб стройка гьабизе чи риччачӀого, гьаб цояб рахъалда букьу-букьухъе бараб шагьар, кин къасе руйзегӀан жиб лъугьараб чӀабарлъун тӀибитӀараб, битӀараб, чанго чи жинда гъуркье ккарав, чанго чи хвеялъе сабаблъун ккарав. Гьеб жо бейилищ гьабизе? Бегьуларелъидал, бокьараб жо шаргӀалъ гьукъула, законалъги батӀалъи гьечӀо, инсанияталъе жиндалъун зарал балебщинаб жо гьукъараб буго, зарал балебщинаб жо. Законлъун гьечӀеблъидал хӀукумат биххизе, законлъун хӀукумат цӀунизе, гӀадамазул гӀумру цӀунизе, гӀадамазул яшав цӀунизе хӀакъикъаталда закон бугунани, инсаният хвеялъе хӀалтӀулеб жо закон кколаро. Диналъулги къасд-мурад щиб бугеб? Диналъулги къасд-мурад буго Аллагьас кӀодо гьавун витӀарав инсан ракьалде жиндир рахъалдасан халифалъун, гӀакълуги кьун, лъайги кьун, бичӀчӀиги кьун, жив вукӀунгутӀи жинца живгоги хвезавулевлъун, гьединанго жинца сорухълъиялда фасалъиги гьабулевлъун, Аллагьас Къуръаналда чанго бакӀалда хъван бугеб, киниги Аллагьасе муфсидунал, фасалъи гьабулел чи рокьуларин абун. Гьеб нилъеда лъазеги, гьединанго бичӀчӀизеги къварагӀаралдасан, бичӀчӀизеги къварагӀалдасан. БичӀчӀичӀунани нахъеги ккулаха гъобго ямаялъуре жанире, нахъеги ккула гъобго ямаялъуре жанире. Гьеб куцалъ рукӀула щиб абулел? Цинги гьебго фасалъиялда даималлъун. Гьелъ обществоялда тӀаде фасалъалаби рачӀула щетӀаде мутӀигӀлъиялдалъун. ШайтӀаца квешаб гурони чиясда лъикӀаб жо малъуларо, хваралдаса хвараб, квешалдаса квешаб. Гьединанго фасадлъи обществоялда жаниб лъугьула шагьват-лаззатазда хадур гӀадамал иналдалъун. Нуца халабе, цебе ккара-ккараб жоялъухъ миллионал кьулев вуго нус-нус, кӀинусун цо-цо гӀадамаз, гьелдалъун жинда чанго пайда бугеб жо гьабизеги кӀолеб букӀаго. Нуца халабе, чан гьечӀел гӀадамал жодоца 100 азазар, 200 азазар, 300 азазар жодоца гъветӀ чӀарал. Чан гьечӀел гӀадамал цоги-цоги лъикӀал яшавал хӀалтӀаби, пишаби жодоца гьарурал, жодода гъоб гӀарцухъ, жодоего кепги лаззатги босун, кьапун гъоб хвезабизеги кӀолеб букӀун бугеб хӀалалъ. Гьелъ нилъеда лъазе ккола инсанасул берцинаб тӀабигӀат нахъе хутӀулеблъи. Цинги нахъе хутӀулеблъи. ХӀантам бни ТӀай абун гӀарабазул машгьурав чи вуго, авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вахъизегӀан цеве вукӀарав. Цеве вукӀарав. Жиндир къабилаялде бакъи бан, къабила бакъун бугеб замане жиндир цо букӀараб вараниги хъун гъос гъол кваназарула, гъов историяла ана гӀарабазул мисаллъунги лъугьана нахъ рачӀунел гӀарабаз. Гьавазиназул къуялъ аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гъаниматалда гьуркьуе ккарайх, асирлъуде ккарай цо гӀолохъанай ясалдехун хитӀабги гьабун, гьагъай яс лъил ясин абун. АскӀор рукӀараз абула, гьагъай йигила ХӀатаму ТӀаиясул ясин абун. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, тархъейила гъой, ай асирлъудаса йиччайила гъой, гьеб рукъ бугила жиндилъ берцинаб тӀабигӀат лъугьараб рукъин абун. Берцинаб тӀабигӀат лъугьараб рукъ, гьеб нилъеда жакъа исламалъ малъулеб, нилъ бусурбаби абун жинда нахъги ине кколеб жо. Гьабулеб жо нилъер букӀине ккола тӀоцебе Аллагьасе гӀоло, ГӀали ГӀумарие гӀоло, гьабулеб жо халалъуларо. Доб букӀула цо жиндиего хасал мурадазе бугеб жо, гьел мурадаз гурищ Дагъистан гьаб бакӀалде ккезабураб? Гьел мурадаз. Нилъеца киназго гӀамма маслахӀат цӀунун букӀарани, гьалде гьеб ккеланищ? Исламияб диналъ тӀалаб гьабулеб ккола бусурбабаздасан къагӀида, формула бугеб киниги, ал-маслахӀатул гӀам, гӀамма маслахӀа, мукъаддаматун, цебе гьабураб буго, гӀалал маслахӀатил хассати, хасса маслахӀаялдаса. Гьелъ общий пайда цебе гьабула кидаго частный пайдабаса диналъ. БитӀараб буго, кӀиязулго хӀакъ цӀунула, амма цоцаде данде анани, гӀамма маслахӀа цӀунула. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьединанго фасадлъиялдасан ккола обществоялда гьоркьоб тушманлъи, бекьи, жакъа къуялъ халкъалда гьоркьоб жиб ине бугеб. Халкъалда гьоркьоб жиб ине бугеб. Букьани шафигӀияв вукӀав, букьани хӀанафияв вукӀав. Гьеб сабаблъун дица хӀанафияздехун дун шафигӀияв вугин дагӀба базе кколеби? Букьани накъшубандияв вукӀав, букьани шазилияв вукӀав, букьани жазулияв вукӀав, габуни кварги бан хӀалица гъов дица гьанив вахъархъейилан хъван бугеби? ГьечӀеблъидал. ТӀарикъат буго рукьуда тӀад балеб жо. Цебе доб заманиялъ НКВД-ялъул гӀадамаз гӀадинан, как балеб бугищ гьечӀищин контроль гьабулев вукӀара, жакъа мун лъил рахъалда вугев, мун киве ун вугев, мун гьанив щив гьабулев, мун дова щив гьабулев. Гьел жал хӀазе хӀакъикъаталда я тасаввуфалъул нухалъ, я шаригӀаталъул нухалъ дие биччали, биччаларо. Щеха гьабулеб? Щайгурелъидал цо хасал цӀаразе гӀологи, цо хасал жодорго мурадазе гӀологи. Гьелъ мурадазе гӀоло цӀа-цӀараб махалъ, улка, ватӀан, тухум, кьибил батӀалъи гьечӀо, ахиралда доб биххичӀого доб хутӀуларо, цониги гьезе пайдаги бахъуларо. Цониги гьезе пайдаги бахъуларо. Я диниял церехъабазе бахъуларо, я дунявиял церехъабазе бахъуларо, я гӀаммаб халкъалъе бахъуларо. Гьелъ нилъеда бихьула рекъун хӀалтӀулеб семья кин берцин букӀулеб, гьединан букӀулевлъи рекъун хӀалтӀулеб ватӀанги, диниял, дунявиял рекъун, киназго гӀамма ватӀаналъул маслахӀат цебе гьабун. ГӀамма маслахӀат цебе гьабун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ахир гьабун, нилъеца нужее цӀалулеб буго. ЦӀалулеб буго ХӀасан устарас, къуддиса сирруяс, Булъихъ вукӀарав начальник округасухъе хъвараб кагътил цо частха. Шамхал ал-ГӀахьахъи абун чиясухъе хъвараб дов заманиялъ, гьеб ккола репрессиялъул заманабаз дов заманиялъ хъвараб кагъат. Гьес гьениб хъвалелдасан ккола гьеб кагътил ахиралда: «وما مثال الخلق في أحوالهم وقلة عقولهم», гӀадамазул мисал жиб гьечӀила, гьезул хӀалазулъги, гӀакълу далъиялъулъги жинда бихьухъе тӀатун, إلا مثال الأغنام, хӀайваназул мисалалда гуруг, السارحة الشاردة, бикь-бикьун ругел хӀайваназда релълъун гуруг. ومثال الوالي, тӀадуго бетӀерасул мисал жиб релълъуйла, бетӀерасул гӀадамазда тӀадуго чиясул мисал, إلى مثال الراعي الشفيق, гурхӀулев вехьасул мисалалде. وهو يسوق أغنامه, жинца гъоб гӀи цебе къутӀулев, بالرحمة, гурхӀалидалъун. ولا يترك ما شرد منها في البادية, гурхӀел бугев вукӀиналъ, гъо цониги жо гӀалахалда толареб, хадув-вахъун гъо балагьун гуруг. Гьелъ нилъеда бихьула гъов вехьас гьитӀинаб тӀинчӀ букӀула баччулеб. Цадахъ цоги жо букӀула бачулеб. Балеб цадахъ кинаб гъосул рахӀму, гурхӀел букӀулеб жиндир рехъада. Рехъадаги гъосул гьаби рукӀула, чуял рукӀула, гӀи букӀула, чанго батӀа-батӀияб тайфа букӀула, гъаб кинабго берцинго нухда бачула гъос, жинца сияса рекъезабун, гъоздехун жиб-жибалдехун хӀал рекъезабун, жиб-жибалъе рекъа-рекъараб куне кьун, гурхӀун, гъосул гъоб гурхӀел гъоздехун жиб бугеб, гъол хӀайванал ругониги бихьиялъ, гъол хӀайваналги лъугьула гьасие мутӀигӀаллъун, киве гьуаниги гьасда хадур рачӀулелъун. Нагагьлъун бацӀ тӀаде кӀанцӀун гьасие зарал гьабизе лъугьанани, гьагъал гьаби лъугьула гьав цӀунулелъун. Гьеб буго нилъее мисаллъун бугеб. Хадуб хъвадулеб бу: «ولا تول عليهم إلا الأمين», дуца гьезда тӀад тугейила божилъи бугев чи гуруг. ШугӀайб гӀалайгьиссаламасул ясаз ШугӀайб гӀалайгьиссаламасда щибилан абурав дов Муса вехьлъун вачизе букӀидал гъосие: «إن من استأجرت لقوي أمين». Дуца хӀакълъунгуйла, ажирлъун кколезул лъикӀав вугев гуйлай. Ал-Къавию къуватав, Ал-Амину божилъи бугев, къуватав абун чӀечӀо, къуваталда цадахъ аманатги букӀизе ккола. Аманат гьечӀунани, байбихьула дос фасалъи гьабиз. Гьелъ абуна: «ولا تول عليهم إلا الأمين», амин гуруго, العادل гӀадлу бугев, тартиб бугев, низам бугев, العاقل гӀакълу бугев, المدبر жинца амрабазул тартиб цӀунулев. Цебесеб цебе абун, хадусеб хадуб абун. Чан нилъеца гӀарац хвезабичӀел цере арал санабаз второстепени, жиги-жуги нахъ гьаризе бегьулел жалазда тӀаде динияб цӀаравда, дунявияб цӀаруда букӀа, чанги нилъеда тӀаде балагь бачӀулеб бакӀал къазе нилъее реццги букӀун бугеб хӀалалъ. Гьел диниял гӀулумазда жаниб нилъеца цебе бицухъе, гӀелмул авлавият абун жо буго гӀелму, цебесеб цебе аби, хадусеб хаду аби. Гьеб буго лъазе кколеб жо. المدبر тадбир гьабулевила بأمورهم гьезул амрабаздалъун أحسن تدبير, бищунго берцинаб тадбир бугеб куцалъ. ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, больница базе букӀани цо шагьаралда, гьеб шагьаралъул ункъабго рахъалда свежий гьан лъулаанила, цинги балагьулаанила, бищун цебе киб гъоб гьан бакъвалеб бу, ругъун бакъвазе кколелъидал, гьадаб бакӀалда балаанила больница. Нилъеца гьадин гуроха, цо цебе ккараб бакӀалда балеб гъоб, доб цуяб цугидас ккунги батунха. فإن الرعية, хӀалъунго халкъилан цӀакъаб рагӀи бу, ахираб бу нилъеца бицулуге, تنعكس إليهم الأخلاق والأحوال, гьел гӀадамазда тӀаде рачӀулила хӀалалги тӀабигӀаталги من ولاتهم, гьезда цере ругел гӀадамаздасан. Цеве кинав чи вугониги гьагъазул тӀабигӀат бачӀула гӀадамазулъеги, инсул тӀабигӀат, эбелалъул тӀабигӀат лъималазе лъугьулеб киниги, ويكونون على دينهم, жалги рукӀулила гьел цере ругезул диналда. Гьелъ абуна ГӀумар асхӀабас абида, радияллагьу гӀангьуяс, Иракъалъул рахъалдасан корона бачӀидал жемчугазул цӀураб, лъабго-ункъо сахӀабияс хун жинибеги рехун, Мадинаялде босун, ГӀумар асхӀабас абула, радияллагьу гӀангьуяс, аскӀо ГӀали асхӀабги, радияллагьу гӀангьу, гьал гӀадамал ругегуйла уманаал нилъехъе босун рачӀарал хияналъ гьабичӀо. Инкассаторазул машинада бачӀичӀо ва хун жинивеги рехун, амма цо жо тӀаса камичӀо. ГӀали асхӀабас щибилав, радияллагьу гӀангьуяс, жив ГӀумар асхӀабасдехунги балагьун, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, عففت, дуца рацӀцӀалъи бихьизабуна, فعفوا, гъозги рацӀцӀалъи бихьизабуна. لو رتعت, дуца кеп бусун букӀарани, لرتعوا, гъозги кеп бусиланин абуха. Кеп бусиланин абуха. Гьелъ Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, кагъат хъвадал Язид бни Аби Суфьянихъе, Абу Суфьянил вас Язидихъе, аскаралъул бетӀерлъун жив вукӀарав гьеб заманалъ, гъос гъуба хъвараб халагӀатаб кагътида гьоркьоб гьаб рагӀи: أصلح نفسك, дуца дурго напс лъикӀ гьабе, يصلح لك الناس, гӀадамалги дуе лъикӀлъула. Къасе къачӀечӀого бицизе кколаро, бетӀерасе мутӀигӀлъизе ккола, амирасе мутӀигӀлъизе ккола, гьаб доб гъоб бицизе кколаро. Инсуцаги жиндир напс лъикӀ гьабунани, гъосда нахърилълъинарула нахъ ругел, бугавул дибирасги лъикӀ гьабунани, гъоздаги нахъбилълъула русу-жамагӀат. Амма анкьияжан цо нуха гурони гъов вихьулев гьечӀунани, рузманалда вагӀзаги абун, улев вугунани гъов, гудбай абун, жамагӀаталдаги абун, цо семья гьаниб буго, цо хъизан, цо хъизан дова бу, цо бакӀалда хӀалтӀи цоги рахъалда буго, гьанибехун дибирлъиги буго, цинги гъосда халкъ, гъосда нахъ халкъ кинха билълъинеб? Билълъуларелъидал. Гьел халкъ нахъ билълъине кканани, гъов вукӀине ккола халкъалда цеве, цевехъан гӀадада гуро абулеб, доб рехъада цеве вехь вукӀине кколев киниг. Цуяв ула лъималги тун рехъада цевех. ГӀемер заманги бан дов вачӀулаго рехъаде, досул жиндирго рехъал гьвеб байбихьанила асдехун хӀапизе. Лъималаз абулеб буго гъосдехун, дадайилан абулеб буго, гьведа кӀучезегӀан чӀезе бегьилищила мун вачӀичӀогойин абуха. Гьведа кӀучезегӀан. Гьеб хӀалалда халкъ цере ругел чагӀаз нухда бачулар. Халкъ нухда бачизе къварагӀарав чи имам вукӀа, хӀаким вукӀа, бугавул вукӀа, гъов вукӀизе ккола 24 сагӀаталъ халкъалда цеве, гъозул ургъалида. ГӀумар асхӀаб киниги, радияллагьу гӀангьу, жив чанги гӀодулев вукӀарав, жив Аллагьасукьа хӀинкъун вугила, ГӀиракъалъул рахъалда бугеб чахъдадасанги цӀехезе гурин жинда, нухда сангар гьабичӀого гъуркье бутун жив хведал, гьелдасанги цӀехезе гуринаб. Ругищха нилъ хӀинкъулелъун гьединан? РукӀарал анани нилъер машинаби чанги рутиланищ каналахъеги дуре гьаниреги? Рутизе рукӀичӀелъидал. Аллагьас битӀун бичӀчӀизе тавфикъ кьеги, вацал. Нилъ цо семья буго. хӀакимзаби батӀалъи гьечӀо, дибирзаби батӀалъи гьечӀо, гӀалимзаби батӀалъи гьечӀо, нилъ цо бакӀалда ругел чи лъикӀ ругунани, нилъеего лъикӀ букӀула, къватӀисан гӀадамазул кумекги хӀажалъуларо нилъе, нилъецаго нилъго хӀетӀунги рукӀула, гьеб жакъа къуялъ нилъее къварагӀаралдасан, нилъер умумуз кин русаби гӀуцӀарал, нилъеца цеве бицухъе, кин иццал рахъарал, пенсиябиги рукӀичӀо гьезие, бюджеталги рукӀичӀо гьезие, гамачӀ бекьун нухалги гьаруна гьез Красный площадалда мрамор ккураб гӀадинан, жакъаги чанги басриял русабалъуги гьез нухазда бекьараб гамачӀ. Гьелъ нилъее къварагӀун буго нилъер воспитанностьги, нилъер бичӀчӀиги, нилъер лъайги ва гьелда цебе бищунго къварагӀараб Аллагьасукьа хӀинкъиги, нилъ ине ругеб бакӀ нилъеда лъайги ахиралда киналго. Нилъеца нилъер гьаб тема гьаниб тулеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.